Kan dihlak ruahṭi ding kaa thimmi Baibal ca hmunkhatnak Luka thawngṭha dal 24 caang khatnak in ka rel lai. Luka thawngṭha dal 24 caang khatnak in. Zarhpini zingka te ah khin nu hna cu zihmui an timhmi kha i put in thlan ah khan an va kal. Thlankhar lung a rak i thawn kha an hmuh i cucaah an vung lut colh. Sihmanhsehlaw Jesuh ruak cu an hmu lo. Cucaah cun a zeiti ruah awk hngal loin an dir ko. Cu lioah cun chikkhatte ah khin puanrang aa aihmi mi pahnih an pawngah cun an rung dir. Nu nih cun ṭihnak, nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna ah khan vawlei ah vawlei lei an hoih. Mi nih cun an thawh hna i, Zeicahdah a nungmi cu a thimi sinah nan kawl? Hika a um ti lo, a tho cang, tiah an ti. A pahnihnak rel ka duhmi. Filipi dal thum caang hranak zawn si lai. Filipi dal thum caang hranak. Ka duhmi cu amah Khrih hngalh le a thawhṭhan ṭhawnnak hmuh ve le temhinnak a inmi in ve le amah thih bantukin thih ve hi a si cang. Cun kaa ruahchanmi cu thihnak nunnak ah thawhter ka si lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Zarhpini zing. Khoi ah hlarem dawh a kan sakpiaktu kan fa kan nau le nan cungah tampi kan i lawm. Nan sianginn kainak ah rian nan ṭuannak Pathian nih thluachuah an pe hna sehlaw kan miphun le kan ram caah Khrihfabu caah atu bantukin bochan tlak si zungzal ko ti kha Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. March thla ni 11 ah khan hi kan Khrihfabu ah hin Khrihfa upa training cawnpiaknak kan ngei i keimah kha cawnpiaktu dirhmun in cathluan chuahpitu ka si. A hlei in ka ti hmanh chairman in a herh lomi bia nan chim lai lo. Cun phungchimtu zong hi a herh lo in introduce nan kan tuah len lai lo a herh si le pastor thawng thanh nih thanh te ko seh ti kha ka timi si ka thlauh na a celh hrimhrim lo ni thaizing kan pumh uktu nih hin vai ka chim tak ko lai tiah kha a ka nawl lengmang e si ahcun chim ko tiah ka ti tu hi Khrihfa upa training kan tuahnak hi thlakhat hmanh a tling rih lo i atu hi kan bia ngaih dawh a si lo cucaah cun hmaithla he kan chairman nih kan president nih Khrihfa upa training vai kan hrih hawh ṭhan i vai Khrihfa upa training tuah hau ṭhan phun khi kan si i zei si hmanh ah introduce ṭha tein vun ka tuah i a cungah tampi ka lawm. Pu Ceu Hlun nih a chim balmi bia Christmas caan le Bawipa tho caan le kum thar caan ah ka thinlung chung chuakmi cu phungchimtu tampi nih hin Christmas le kum thar le Bawipa tho hi caan saupi hmannak an ruah i a si lo. Christmas le kum thar le Bawipa tho hna cun caan saupi phungchim ding a si lo. Kan ṭhutdir ning le zei dangdang kan cuanh ning vialte kha tuaktan chin tawite lawng phungchim ding si tiah ca rak ṭial bal i mah cucu ka thinlung chung te um ngai. Atu hi voi dang ahcun kan aircon hi mi kan tlawm ahcun a kan zat a kan chei ngai nain kan hung tam deuh tikah kanmah pum in a chuakmi a lummi hi kan aircon nih hin a tei lo. Cucaah cun a tet zong kan i tet, kan ṭhutnak sia zong a rem tuk lo, khua a lin i ṭhut zong a har. Sinain tawite chim khawh kaa zuam lai ti te kha chim ka duh. LBC Khrihfabu nih hin Bawipa Tho ti bantuk, Christmas ti bantuk, Kumthar ti bantuk ni sunglawi kan ngei i asinain Bawipa Tho hi zeitik hmanh ah atu kan i pumh khawh i kan hman hnga dingmi chuncaw rawl hriam ṭinak phun hi kan tuah bal lo. Tukum lawnglawng hi keimah hngalh tawk ahcun LBC Khrihfabu nih Bawipa Tho sunglawi tein kan tuah si. Nihin ni ah cu a sunglawi ngaingaimi kan Bawipa thawhṭhan zarh ah ka hawile nih ṭuanvo ngeitu hna nih thawngṭha chimnak caan ṭha an ka pek i an cungah tampi ka lawm. Pathian min ka thangṭhat. Hi rami vialte kan dihlak ca zongah kan i hrawm hnga dingmi thawngṭha hi caan tawite chungah kan ca thazaang a si khawhnak Pathian nih thluachuah kan pe ko seh ti kha hmasabik chim tak ka duhmi a si. Christmas kong kan chim zongah Bawipa tho kong kan chim zongah kumthar kong kan chim zongah hin ma cu kan chimmi a kong a zei mawzat a tuanbia te theih pah lo ahcun mah cucu chim sawh bantuk a lo i kan ngaihmi le kan i lakmi zong kha a fek fuan lo tin ka hmuh. Cucaah cun Bawipa tho kong hi a tuanbia tlawmte a tawiten biahmaiṭhi ah vun chim ta ka duh. Lai holh cun a fiang ngaingai. Bawipa tho kan ti, thawhṭhan kan ti, Bawipa thawhṭhan ni tiah kan ti i a fiang ngaingai. Cun hi Bawipa tho kong ah hin mizapi caah thil pahnih te chim ka duhmi cu a ni thla kong ah hin si. Mi tampi nih zei ruang ah Bawipa tho hi kum khat le kum khat a ni aa khah bal hnga lo, Christmas bantukin December ni 25 ni ah ti bantuk a ni aa khah hnga lo ti hi a fiang lomi tampi kan um i mino zong nan fiang theng lai ti ka zum tuk lo. Hi ka raimi zong hi kan fiang tuk lai ti ka zum lo i asinain Bawipa tho cu kan tuah lengmang ko ni thaizing ah cute cu a tawinak tein aa vun chim ta ka duhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih lai zan kha Lanhtak puai zanriah an i hrawm khawh in an tlaih si kaw cu Lanhtak puai timi cu Egypt ram ah Israel mi hna kum 400 ring lo sal ah an tang i cu sal tannak an luatnak cu harnak vialte rai le fater thihnak le a phunphun harnak tampi in an luatnak hmelchunhnak ding ca khan Israel mi hna nih an ngaihmi puai vialte lakah a ngan bik puai Lanhtak puai an ngaihmi a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih le an rawi le an tlaih le thawh ṭhan zong cu Lanhtak puai an tuah lio hrawnghrang ahcun a si ti kha a si caah cu Lanhtak puai he pehtlai cun Bawipa tho kan hun tuah kan hun tuahnak zong a si. Asinain AD 325 ah Rome ralbawi Constantine nih Khrihfa hruaitu vialte a auh hna i cu Bawipa tho tuahnak kong a rak ceihpi hna i cu Bawipa tho tuahnak cu Judah mi hna i Lanhtak puai zawn khan si loin kanmah nih cu Lanhtak puai he aa dang deuh in kan ser lai tiah a rak ti hna i cu Lanhtak puai cu cu thong AD 325 ahcun cu Constantine nih cun dang deuh tein a rak tuahpi hna. A ruang cu nika le thlapa le vawleipi aa helnak ah hin zeidah um tiah cun a spring equinox te an ti silo sila the vernal equinox te an ti. Mah cu a sullam zeidah si ti si ahcun hi Lanhtak puai March thla le April thla lakkar hrawnghrang ah hin nika hi a a kalnak lam hi a laifang bak te um i chun ah suimilam 12, zan ah suimilam 12 a phanh lio caan si an ti. Mah cucu the spring equinox a si lo si ahcun the vernal equinox an auh i mah cucu nika a laifang te i a dir i a hmasa bik lahpih thlapa a hung lai kha Israel mi hna nih cun Lanhtak puai an thawk ni a si. Cu Lanhtak puai cu ni sarih maw ni riat maw an tuah zungzal. Asinain cu Khrihfa mi nih Constantine hruainak in cu Bawipa tho an hun hman tikah cu nika a laifang te a dir chun le zan aa canh khawh in a hmasa bik lahpih kha hun lonh ṭhan i a hmasa bik zarhpini kha Bawipa tho ah kan hman lai ti si ruangah Judah mi hman ning he tlawm te a vun dang deuh, aa vun lomi a lo na tein. Cucaah cun cu nika a laifang te i equator a laifang te a dir caan tuak in cu Bawipa tho kan hmanmi a si caah kum khat le kum khat zeitik hmanh ah Bawipa tho kan hmanmi ni aa khah bal lonak a ruang a si. Cucaah cun hmai kum ahcun kum thong hnih le kum 20 le kum li cun Bawipa tho hi atu bantuk ni March thla ni 20 le ni ni 31 ah si lai i cun kum thong hnih le kum 20 le kum nga ahcun April thla ni 20 ah si lai. Cun kum thong hnih le kum 20 le kum ruk ahcun April thla ni nga si lai i kum thong hnih le kum 20 le kum sarih ahcun March thla ni 28 ah si lai. A ruang cu cu nika nika lam a laifang te a dir khawh in hmasa bik lahpih khawh ṭhan in hmasa bik zarhpini kha Bawipa tho zarh i hman a si caah nihin ni tiang ah hin kum khat hmanh Bawipa tho zarh kan hmanmi ni aa khah lonak a si i cucaah zei ruang ah dah Bawipa tho ni aa khah bal hnga lo ti kha cu zawn te cu kan fiang ko lai tiah ka ruah i cucu a tuanbia vun theihternak ah chimta ka duhmi si. A pahnihnak cu Mirang nih Easter Sunday ti an ti. Kanmah nih cun a fiang tuk. Bawipa thawhṭhan ni, Bawipa tho a fiang tuk, kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak a thawhṭhan ni ti si. A taktak ahcun the resurrection day tiah hei ti awk te khi sinain a fawinak in zeitik hmanh ma cun an au lo, Easter Sunday in ti. Ziah ma cu Easter cu khoi ka dah an lak, zeicahdah Easter cu an hman ti kha tawite vun zoh tak ka duhmi si. Khrihfa mi nih kan hmanmi thil tampi hi a taktak a si lo nain a taktak can ah kan hmanmi thil tampi an um zungzal. Tahchunhnak ah Bawipa zanriah kan hmanmi zong hi Bawi Jesuh Khrih thi le sa taktak a si lo nain Bawi Jesuh Khrih thi le sa can ah kan hmanmi si. Mitsur hang le changreu a taktak si lo. Asinain a taktak can ah kan hman. Mah cu bantukin December ni 20 ni zong hi Bawi Jesuh Khrih chuah ni thengtheng a si lo nain Bawi Jesuh Khrih chuah ni can ah kan hman. Mah cu bantukin Easter Sunday Bawipa tho kan timi zong hi hi Easter Sunday ni thengtheng hi a chuah ni a si tinak si loin hi ni hi kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhan ni tiah kan cohlan i kan hmanmi a si. A duh le April ni 28 zong si ko seh, a duh le April ni nga zong si ko seh, a biapi mi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak nih a tei lo i thihnak ni thumnak ni ah a tho ṭhan ti kha lunglawm tein kan cohlan i kan donmi ni kha a si. Cu kong he pehtlai in Monk Bebe timi Anglican pastor pa nih hlathlainak a tuah i a ṭialmi pakhat cu hitin a si. Hi Easter timi hi hlan lio ah Pathian a bia lomi hna, Pathian a zum lomi hna, biaknak dang hna nih an lothlawh an thingphorhmi a ṭhat khawhnak ding ca i vawlei ṭhatnak ding ca kum an voinak hnga ding ca i thluachuah an halnak le thla an camnak ni a si tiah a ti. Mah cucu a hnu ah Khrihfa mi nih kan i lak i Easter Sunday tiah kan auh ti kha si. Cucaah cun Easter Sunday ti hi Pathian min a keng cu a si lo nain Kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan nih kan tuah hnawh chan taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak nih a tei lo i cu thihnak nih a tei lomi bawi a biami kan si i cu ni cu kan sunloih cu ni cu Pathian nih kan caah sunglawimi ni a tuah ni si ti kha kan cohlan mi ni si. A pakhatnak cu a ni ah dannak kong si, a pahnihnak zei ruang dah Easter hi a min hi ti theng hi kan hman tinak zawn te kha si. Cu cu biahmai ṭhiah si seh law. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu 12 hna he kum thum chung kheng te vawlei ah rian an ṭuan. A fawinak in hi Bawi Jesuh Khrih zultu 12 hi Bawi Jesuh Khrih sinah kum thum bak te Baibal ca a cawngmi an si. Jesuh Khrih nih a thihnak ding kong, a thawhṭhannak ding kong, zeitindah a hruai hna lai ding kong vialte nifatin bak ca in silo a hmurka bak in a chimh pengmi hna an si nain kan Bawipa Jesuh Khrih a thih taktak tikah cun mah a chimhmi hna kha an i fian lo kha tam tuk in a lang. A thih hlan ah a chimh hna lio ah hin keimah cu misual hna kut ah chanh ka si lai i vailam an ka tah lai i nithumnak ni ah ka tho ṭhan lai tiah a ti hna lio ah hin Peter nih a timi cu Bawipa kei cu midang vialte nih an in kaltak zongah kei cu kaan kaltak bak lai lo. Midang vialte nih an in zamtak dih zongah kaan zamtak lai lo. Midang vialte nih kan hngal lo nin ti lio zongah nang cu ka hngalh ko ka Bawipa si ti kaan ti lai tiah a rak ti. Mah cu bantuk cun zultu vialte zong nih khan an rak ti cio. Asinain Jesuh Khrih nih a lehmi cu Peter, tuzan hrimhrim ah hin ka hngal lo tiah hi pa hi hi Bawipa ka hngal lo tiah ar voi khat a khuan hlan ah voi thum kheng te naa pheh te lai i na ka al te lai tiah a rak ti. Chim duhmi cu Jesuh Khrih zeidah a cang te lai ti thil vialte a rak hngalh dih. Asinain Jesuh Khrih a chimmi hi a zultu kum thum chung amah sinah rian an ṭuan ko nain an i fiang taktak lo. Jesuh Khrih cu ningani ah an tlaih i zarhpini zingka te a tho ṭhan tikah a tlangpi in kan cohlanmi si. Hi lio caan ah Jesuh Khrih zultu hna ka mitthlam an cuangmi cu kum thum chung inn lo rian ṭuan loin sianginn zong kai loin business zong tuah loin kan babi cawng lap khat le kan ṭhiangṭhunh ro pakhat te he lawng Jesuh Khrih kan rak zul i hi kan Bawipa kan Messiah nih thil lian nganpi a kan tuahpiak lai tiah kan rak ruah i asinain atu cu kan ruah ning bantuk si ti lo. Misual hna nih ningani zanlei ah khan an tlaih i an thah i vailam ah an hei khenh men i a thi cang ti kha an thinlung chungah lungawṭawmnak ngaih dawh an si. Cucaah mi lak zong an chuak ngam lo, khualeng zong an kal ngam lo i Jerusalem a sannak bik inn khan dot sangpi ah khin innleng innka an i hrenh khawhmi cu inn chungah cun an ṭhu, cu inn chungah cun khua an sa ti si. Ka mitthlam ah cuangmi cu kum thong hnih le kum li October si ko lo October na 18 ah khan Bucho Khin Ngun kha an rak tlaih i kha lio chan kha zeidah si tian ṭhohlan i chan tiah fawinak kan rak ti. Atu Halkha ah khin senthum nih khin biuha mu khi a duh tawk a rak mongh khawh lio si. Mah cu tluk cun ṭhohlan zi an rak lar taktak. Kawlram pumpi ah ṭhohlan zi tluk in rak bawimi an rak um lo. Asinain kum thong le kum li October ni 18 ah cu an bawi bik cu an rak tlaih i thong an rak thlak i cu a mitthli a lalang vialte an vakvai dih, a zam kho an zam, thong a thlak thlak ruan thlak hna. Cuticun ningzahnak hmualphohnak an rak tong. Ka mitthlam ah cuangmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih zultu hna zong hi kum thum chung ruahchannak nganpi he kan Bawipa Jesuh Khrih an rak zul i cu Jesuh Khrih an hun tlaih, an hun thah i vailam cung an hun khenh ahcun ningzak an pei kan um cang hi, hmualpho in pei kan um cang hi. Kum thum chungah kan hawile hna cu an rak ṭhangcho tuk cang, kannih cu kan babi cawng lap khat te le kan ṭhiangṭhunh ro pakhat te he kan Bawipa Jesuh Khrih kan zul i cu kan zulhmi hmanh cu nihin ah hin cu kan Bawipa nih cun a kan kaltak cang, cu kan Bawipa nih cun a kan thihtak cang ti kha ṭihnak phannak an thinlung chung a khat. Cucaah cu Jerusalem inn sangpi i anmah te lawng an i pumh lio ahcun innka an i hranh khum dih i inn leng ah uico thawng an theih le arkai thawng an theih hmanh ah a kan tlaitu hna Rom ralkap an ra cang rua tiah thinphang thlalau in an rak um. Mah cu lawng hlah, zarhpini zingka te i thlan veh i a va kalmi nu hna zong an kal lio ah hin an lungre thei, an ngaih a chia, ṭihnak phannak in an khat i an kiang i vanmi pahnih an dir hmanh ah khan vanmi hmanthlak he puanrang ai in an cuang zungzal i ka hei ruahnak ah vanmi an si ti cu an hngalh ko lai nain ṭihnak phannak tam tuk an ngaih caah khan cu minung pahnih an hmuh hna lio ahcun ṭihnak in an khat ti kha Baibal ca chungah um. Ṭihnak in an khah a ruang cu lungawṭawmnak an ngaih i an rak zulhmi Bawipa kha A kan kaltak cang, a kan thihtak cang ti kha an thinlung chung um ruangah cu nih an nun a ṭemṭawn hna i Jesuh Khrih sinah i lawm kho loin cu nun nih cun a ṭemṭawn hna. Asinain cu kan an Bawipa Jesuh Khrih an rak zulhmi cu zarhpini zingka te nu hna nih thlan veh ding an va kal i kan Baibal ca chungah tawinak in nu hna an va kal lio an thinlung chung a ummi cu hodah thlankhar lungpi a nganpi si kaw hodah cawi le kan pawng ah pa hna a choklatmi an um lai ma asiloah mihi thlan a vengtu hna ralkap pawl ta kan fial ngam hna lai ma tiah lungawṭawmnak tampi an ngei i sinain an va phak tikah thlan lung a rak thawn dih cang i hohmanh a thawn piak hau loin thlan a rak thawn dih cang. Thlan chung an vung lut i kan Bawipa Jesuh Khrih an zualnak puan rang te lawng a tang i kan Bawipa Jesuh Khrih cu a rak tho cang. Cucaah mi pahnih nih cun zei ruangah dah a nungmi cu a thimi sinah nan kawl? A thih hlan ah pei a thihnak ding kong le a thawhṭhannak ding kong a rak in chimh cang hna kha anih cu a rak in chimh hna bantuk te khan a tho cang i nanmah hi va kal u law a zultu hna kha Galilee ram ah va chim hna u tiah nu hna cu an fial hna. An i lawm tuk kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan cang ti an theih tikah khan cunak in an nun ah an i lawmh deuhmi thil a um lo. An i lawm tuk i kan Baibal chung ca chungah kal sawhsawh kal hmanh kha khi an celh lo i a tlik bak in an tli a le in an le ti si. Cucaah Jesuh Khrih zultu hna sinah cun an va chimh hna i kan Bawipa Jesuh Khrih kha thihnak in a tho ṭhan cang. A thlan kan va zoh i a thlan hrimhrim ah um ti lo ti kha an va chimh hna. Judah nunphung ah a langmi cu nu cu a niam deuhmi, nu cu thilri bantuk, nu bia cu zumh lo dingmi te kha Judah nunphung an ngaih caah cu Jesuh Khrih a tho cang ti i a va chimmi hna nu bia cu Jesuh Khrih zultu nih an rak zum hna lo. Hi nu bia pawl hi cu a si lai lo, a si taktak lai lo. Kanmah pumpak hrimhrim in kan mit in kan hmuh i kan kut kan tongh lo ahcun kan zum kho bal lai lo. Hi nu bia luklak nih hin cun i zum sual lai u ci kan hmual pho lai ti khi cu Jesuh Khrih zultu hna nih an thinlung chungah a ummi si. Cucaah cun Peter le hawi a ran khawh chungin thlan cu an va zoh i cu thlan chungah cun nu hna chim ning te cun Jesuh Khrih an zualnak puante le a thlan lung cu a rak ong dih i Jesuh Khrih cu a rak tho taktak cang. Cu tlawmpal ah Jesuh Khrih cu Jerusalem inn chung i an i pumhnak Jesuh Khrih zultu pawl an i pumhnak hmun ah khan a lang i mi thla kan hmu ruah tu an ruah sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cun nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Cun a nolh ṭhan dihmi cu nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai tiah a ti hna. Khrihfa mi kan caan a sunglawi bikmi hi zeidah si tiah kan hal hna sehlaw zeitin dik kan phit cio hnga? Ngandamnak tiah a timi kan um lai, inn lo ṭha timi kan um lai, suingun chawva tampi ngaih ti kan um lai, muidawh ṭhawnnak tampi kan um lai nain Khrihfa mi kan ca a sunglawi bikmi cu Matthai thawngṭha dal 28 caang 20nak Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih a zultu hna sinah a chimmi bia nan sinah a zungzal caan dongh tiang kan umpi hna lai timi bia a si. Nangmah le keimah ca zong vawlei cungah hin cu bia nakin a sunglawi deuhmi vawlei cungah um lo. Kan ca vawlei thilri vialte an sunglawi tuk, an ṭha tuk, bia kan ṭha kan duh, a ṭha tuk. Suingun chawva tampi ngeih kan duh, kan kawl, a ṭha a hau. Asinain cu vialte hna nakin kan ca a sunglawi bikmi cu nan sinah a zungzal in ka um lai tiah Jesuh Khrih bia a kammi bia hi Khrihfa mi vialte kan ca mah lengin vawlei cungah a sunglawimi zeihmanh um lo. Ngandam len ko usih, ṭhawng len ko usih, phaisa tampi ngei len ko usih, tahchunhnak ah ni thaizing zong hi minung tampi nih kan Bawipa thawhṭhan kan lawmh i mi kan tam ruangnak in kan Bawipa Jesuh Khrih nan sinah a zungzal in caan dongh tiang kan umpi hna lai ti bia a kan kammi kan cohlan ruang le a kan umpi taktak ruang tu ah hin kan ca i a sunlawi deuhnak a si. Cucaah cu bia an theih le cangka tein Jesuh Khrih zultu hna cu zeidah an tuah ti ahcun hlan ahcun innka an i hrenh khumh i ui thawng le ar thawng an theih hmanh ah a kan tlaitu hna Rom ralkap an ra cang rua te an rak ruahmi kha cu Jerusalem a sannak bik inn cung cun an ṭum i vawlei khuazakip ah an vak i Pathian thawngṭha bia an aupi. Jesuh Khrih tuah u tiah a fialmi hna, Jesuh Khrih number pakhatnak a cheu tiah a fialmi rianṭuan kha cu Jesuh Khrih a tho ṭhan cang ti nun an theih i cu Jesuh Khrih nih nan sinah a zungzal a zungzal timi hi ngaihchiat caan zong a um, lawmh caan zong a um, sifah caan zong rum caan a um. Zeitik caan paoh ah khoika hmun paoh ah kaan umpi hna lai ti Jesuh Khrih biakamnak an theih hnu in Cu Jerusalem a sannak bik inn cung cun an ṭum i vawlei khuazakip ah an vak i nihin ah nangmah le keimah zong nih Jesuh Khrih cu kan khamhtu le kan Bawipa si tiah kan cohlan khawhnak hi a si. Cu nan sinah zungzal kan umpi hna lai ti cu an ca ṭhawnnak a si. Mah cucu thawhṭhan nun ṭhawnnak kan timi cu a si. Filipi dal hnih chungah Paul nih Filipi Khrihfabu hitin challenge a tuah hna. Khrih chungin nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Khrih chung kan nunnak ah hin zeite tal kan hliah kan caang ah hin ṭhawnnak kan ngeih deuh hleinak um maw? Mah cucu Khrihfa nun kan timi le thawhṭhan nun a hlei in kan ngeih dingmi cu si. Cu thawhṭhannak nun an cohlan ruangah mi zapi tuah kelmi sawhsawh i a lungtlingmi le a diriam menmi si loin cu mi zapi tuah kelmi a lonhmi nun kha cu thawhṭhan nun nih a chuahpimi ṭhawnnak cu a si. Nihin ni ah Filipi Khrihfabu pawl nih ca kuat hna bantukin nangmah le keimah zong nanmah le keimah keimah zong Khrih he kan i pehtlaih ruangah hin Jesuh Khrih kan biakmi kan Pathian hi thihnak sawsawh nih a tei lomi Pathian a si i cu thawhṭhan nun cu kanmah zong kan ngei ve kan i hrawm ve ti kan cohlan ruangah hin na hliah na cang khoika zawn te tal ah ṭhawnnak na ngeihnak a lang kho maw? Mah cucu Paul nih Filipi Khrihfabu challenge a tuahmi hna le a halmi hna a si. Kan Baibal ca chungah Jesuh Khrih nih a zultu pawl a cawnpiakmi hna nun hlei ngeihnak kong hika zawn te van chap si ka duhmi cu nanmah an dawmi hna le nanmah an bawmchantu hna le nanmah nan hawikom lawng kha mithmai ṭha nan pek hna i nan chawnh hna i nan bawmh hna si ahcun mah cucu zei he lawkihmi he nan i dannak um i mah cu thamtham cu nanmah nih zeihmanh ah nan rel lomi hna Pathian a thei lo tiah nan timi hna misual vialte lakah misual bik tiah nan timi hna ngunkhuai khawltu hna zong nih mah thamtham kha cu an tuah khawh ko hen cu. Nannih cu nun hlei a ngeimi nan si awk a si. Nannih cu nun hlei nan ngeih awk a si ti kha Jesuh Khrih nih a zultu a cawnpiakmi hna a si. Nanmah an chawnmi hna lawng, nanmah an dawmi hna lawng, nanmah an bawmchantu hna lawng mithmai ṭha nan pek hna si ahcun a nolh ṭhan rihmi cu rawl einak puai nan tuah hmanh ah khin mirum deuh le mingei deuh le nanmah bantuk rawl hrawnnak an sawm kho vemi hna kha si loin misifak santlai lo tete nanmah kha rawl zong an dang kho bal hnga lomi nanmah kha lakphak didinnak zeitik an ṭhen kho hnga lomi hna tu khi va sawm hna u law ti kha Jesuh Khrih nih a cah hna. Mah cucu nun hlei ngaih kan timi cu si. Kanmah kan sawm kho hngami sawm, kanmah kan daw kho hngami dawt, kanmah mithmai ṭha kan pe kho hngami pek hi cu nun hlei ngaih si lo hi thamtham hi cu ngunkhuai khawltu hna le nanmah nih misual bik tiah misual cazin nan chiahmi hna minung nih dawkaw nifatin te an tuah lengmang mi si ko cu. Nannih cu keimah zultu nan si ruangah hin thawhṭhannak nun a cohlangmi nan si ruangah hin cu thawhṭhannak nun nih in uk hna sehlaw nun hlei ngei hram u ti khi Jesuh Khrih a chimmi bia a si. Kan nu le an rianṭuannak tampi lakah hin ka uar ngaingaimi pakhat te ka van chim lai. A dihlak cu ka chim cawk lai lo i fangṭhuam kholh timi a theology hi a ṭha tuk tiah ka ruah. Fangṭhuam kholh kan timi hi tahchunhnak ah minung panga khuasa kan si. Cu minung panga khuasa kan, kan simi cu voikhat kan ei ah hin facang pawng thum kan i za tiah ti ko usih. Mah cu facang pawng thum kan i zami cu zapi zaran nih eimi zapi vialte nih tuah dihmi si. Asinain mah cucu pawng u chungah facang pawng thum te kan vun paih i kanmah ca a za dingmi te kan timi kha mah cu a za dingmi kan timi te kha kan pei in kan ṭhuam ṭhan i hmun dang te kan chiah. Mah cucu nun hlei ngaih kan timi cu si. Mah kan ṭhuam ṭhan i hmun dang te kan chiahmi kha kanmah nih kan ei hnga dingmi kha kan ka chung kan chuah i mihar misa sifak santlai lo tete kanmah bantukin mehthaw zong ei kho lomi kanmah bantuk hnipuan fanei ṭha ngei kho lomi hna caah hi ka ei dingmi ka chungah lut dingmi hi ka chuah lai i hmun dang te ka chiah lai ti a theology si a duh taktak tiah ka ruahmi rianṭuannak a si. Nihin zongah kan nu le nih mah cucu thla fatin te an kan tuahpiak lengmang i Khrihfabu pi zong nih thazaang kan pek hna ngaingai ding a si. Cucu Jesuh Khrih cawnpiaknak zong he hmunkhat te a kalṭimi tuahsernak a si. Cu Khrihfa nun kan timi cu mi zapi nih tuah kel sawsawhmi hei tuah, mi zapi nih hei lawmh sawsawhmi ruangah vaa lawm menmen nun kha cu Khrihfa nun kan timi cu si lo. A hlei in cu Khrih caah a hlei in Khrihfabu caah nun hlei a ngei dingmi kan sinak kha chim ka duhmi si. Cucaah cun cu Jesuh Khrih zultu hna cu Jesuh Khrih a tho ṭhan taktak ti an hngalh hlan ahcun ṭihnak phannak an khat, thinphan thlalaunak an khat, ngaihchiatnak le lunglilennak le zun ngaihnak in an khat nain Jesuh Khrih cu a tho ṭhan taktak cang ti an zumh i an cohlan i cu Jesuh Khrih thawhṭhan nun nih a uk hna tikah an khuaruah ning zong aa dang, an khuamuh ning zong aa dang, thil an tuak ning zong aa dang. Cun in khawh lomi in khawhnak nun zong an ngei i tuah khawh lomi Khrihfabu caah tuah khawh lomi Pathian ca i hneknak nun zong an ngei. Cun cu Jesuh Khrih a tho ṭhan ti an hngalh le cangka an ca i Jesuh Khrih a chiahpiakmi hna rian biapi bik kha an lu an i hlinh i luhlinh in rian an ṭuan i hi an zeidah chim chih ka duh ti ahcun a huaha lo ah buaibai an hmang lo. A huaha lo buaibai hman timi hi a tam tuk a huaha lo buaibai hman timi hi. Asinain cu Jesuh Khrih zultu hna cu Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan taktak cang i misual vialte kan caah a si i cu thawhṭhannak vaa lawmh sawhsawh lawng si loin cu thawhṭhannak nun nih kanmah zong a kan uk ve awk a si ti an ruah tikah an nun ah cu nun a luh tikah a huaha loin ingpuan, a huaha loin thintawi, a huaha loin zai, a huaha lo mi kong ceih ti bantuk nun pakhat hmanh an cungah um kho lo. Zeicah Jesuh Khrih nih hihi a biapi bik ti a fialmi lakah fiang tein an hngalh i an hngalh sawhsawh lawng si loin an cohlan. Cucaah ka relmi Filipi dal thum caang hranak ah khan Ka duh bikmi cu Paul nih a chimmi bia ka duh bikmi cu Khrih thawhṭhannak ṭhawnnak ngeih le amah bantukin amah cah temh-in ve le temhtuar ve kha kei ka duh bikmi a si cang. Ka duh bikmi cu amah Khrih kha hngalh. Cu amah Khrih hngalhnak thawngin Khrih thawhṭhannak ṭhawnnak ngeih ve. Cu ṭhawnnak ka ngeih thawngin Jesuh Khrih ca i harnak ka inmi vialte zong lunglawm tein in ve kha kei i ka duh bikmi si ti kha Paul nih Filipi Khrihfabu sinah ca a kuat hna. Thawhṭhannak ṭhawnnak ngeih kha Paul nih saduhthah ngan bik a ngeihmi a si. Ni thaizing ah hin hika rami vialte kan dihlak in cu Jesuh Khrih kan biakmi kan Pathian cu Paul hrimhrim biapi bik ah a chiahnak cu Korin cakuat pakhatnak dal 15 cang 14 in cang 17 chungah hin thawhṭhannak nun hi rak um hlah seh law nihin i phung kan chim lengmang mi le kan au lengmang mi zong hi zeihmanh lo a si hnga tiah Paul nih Korin khua Khrihfabu ca a kuat hna. A si taktak. Thawhṭhannak nun hi um hlah seh law kan Bawipa Jesuh Khrih hei tho ṭhan taktak hlah seh law kanmah hi mi vialte lakah zaangfah awk tlak bik minung kan si taktak hnga. Kan chimmi vialte zong pakpalawng taktak si hnga. Biaknak dang hmai zongah mi hmai khap lo kan um hnga. Asinain cu kan nunnak ah cu kan zumhnak ah Khrihfa kan sinak ah kan ca biapi khun bik le a hlei in kan hmai a hngalnak kan ti lai cu kan hmai a hngalnak cu aho biaknak dang vialte le aho biaknak an biakmi vialte lonh in kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak a tei i nithumnak ni ah a tho ṭhan i cu a thawh ṭhan hnu hrimhrim ah a zultu hna kha a zungzal caan dongh tiang kan umpi hna lai. Nan mitthli a tlak lio zongah kan umpi hna lai, nan i lawmh lio zongah kan umpi hna lai, nan paw ṭam lio zongah kan umpi hna lai, zun ngai le mitthla nan um lio zongah keimah nih kan umpi hna lai. Vawlei cungah keimah umpinak tlukin a sunglawimi zeihmanh um lo ti kha Jesuh Khrih nih a zultu a cah hna i cucu an cah ṭhawnnak a si. Cu an ṭhawnnak cu ram nganpi an si ruangah a si lo, rumnak ngeihnak tampi an ngeih ruangah a si lo, suingun chawva tampi an ngeih ruangah a si lo. Jesuh Khrih a thi lio ah Jesuh Khrih zultu 12 nih an ngeihmi cu tu ka chim cang. Zeihmanh um lo, inn lo um lo, suingun chawva pakhat hmanh um lo. An ngeihmi cu an hruk liomi angki le Judah miphun nih an nunphung a simi an i aih liomi an puan lap khat te le an ṭhiangṭhunh ro pakhat le an phanat pakhat lawng an ngeihmi a si. Asinain Jesuh Khrih nih hi dirhmun te ah kan umpi ko ti fiang tein an cohlan caah mah cu sifak santlai lo tete zeihmanh a ngei lomi hna cu vawlei khupthal a lettu le vawlei cung Pathian thawngṭha bia phuangtu le nihin ah nangmah le keimah zong nih cu Khrih kan Bawipa kan nunnak ah a sang bik kan chiah khawhnak le khamhtu i kan cohlan khawhnak a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrist thihnak zong nih a tei lo sawsawhmi a tho ṭhan sawhsawhmi Pathian si loin cu thawhṭhan hnu ah nangmah le keimah hi vawlei caan dongh tiang vawlei ah a kan umpi i a kan hruai dingmi bawi kan i ngaih i cu ṭhawnnak nih cun kan nun lam rak kan hruai ko seh ti kha ni thaizing ah chim ka duhmi si. A ṭhami um sin Pathian nih kan dihlak cat thluachuahnak kan pek piak ko seh.